tell you enough, but I want you to know. Hi Ma! Happy Mother's Day, Ma! Nagpapasalamat ako kay Lord na ikaw ang mama ko. Salamat sa pag-aalaga at pagmamahal sa akin. Ingat ka dyan, Ma! I love you, Ma! I love you always, Ma! God bless you! Hi Ma, good morning. Happy Mother's Day, Ma. Dali aras to eh. Ay, alay Ma, Happy Mother's Day. Amping ka diha, Ma. Miss ka na mo. Yung mga anak, na-miss ka na mo. Ayaw pasag di mong kaugalingon, Ma. Ayaw pasag di kaon yun sa tamang oras. Naramay perminti Ma, magulat ni mo. Ayaw si kabalaka. Kay saan man, layo man ka. Basta amping lang perminti. Naaraw ka perminti dire. Kaulat lang eh. Kaulat minimo mga anak. Miss ka na mo. Laban lang ta. Naragin hulat-hulat lang mi Ma. Kung mahuman imong kontrata. Ay pagkabalaka, ayaw si high blood. I love you, I miss you. Inani man gid ang kinabuhi. Para man puna sa ato ang kuan, pamilya, imong gihimo, di man puna dautan. Basta still strong lang tama. Ayaw pag kabalaka, ayaw pag sige high blood, ayaw sige kasuko. Narami perminti Ma, gahulat. Oh, Happy Mother's Day. I love you, ingat. Bye bye. Thank you for being amazing mom and wonderful sister. Wishing you a day full of love, joy, and appreciation. Love you always, Mama ko. You're the best mom and sister. Always take care of yourself. Patuloy ka ng gabayan ng Panginoon. God bless you.
May the Lord God bless you with overflowing blessings. Ingat ka palagi. We love you. Shalom! Happy Mother's Day, Mom. You are the most beautiful, kind-hearted, and inspiring woman I know. Thank you for being my guiding light and my source of strength. I am so proud to be your daughter. And again, Happy Mother's Day, Mom. I love you. Mwah. Happy Mother's Day po, Ma. Thank you po sa lahat ng ginagawa niyo para sa amin. Yung mga sacrifice niyo po, yung hard work niyo po dyan. Lagi po kayong mag-iingat dyan. Hindi ko man po masabi sa inyo sa personal na mahal ko po kayo. Yun lang po. Mag-iingat kayo dyan palagi.